Эргим эш-өөр, делегей чергелиг төрээн дыл хүнү-биле изиг байыр. Кайы-даа чоннуң төрээн дылы дээрге эң кол байлаа, келир салгалдарга арттырып, дамчыдар үнелиг эртинези. Кандыг-даа дылда сагыш-сеткилин ажыдар чогуур сөстер бар, ынчалза-даа төрээн дылындан артык ону илередир чепсек чок. Чүге дизе бурунгу өгбелеривистиң чечени, мерген угааны сиңген билиглер салгалдан салгалче дамчып, амга чедир дириг чоруур. Дылывыс кырынга чижээ бир-ле чүве дээш сагыш човап чоруурувусту илередирде, кээргээнивисте, баарывыс ажып, баарывыс ыстап, чүрээвис саргый бээр деп чугаалаар бис. Ынчангаш төрээн дылывыстың салгалдан салгалче дамчыдылгазын үспейн, ам-даа чүс-чүс чылдар ишти улам күштүг калбаа-биле ажыглаалыңар. Чүү-даа чүве чүгле бистиң боттарывыстың холдарывыста. Үлегер чижек-биле төрээн дылывыска ынакшылывыс көргүзүп, чаштарның сонуургалын чаалап, кичээнгейин хаара тудуп болур бис. Үеден тыпкаш, ажы-төлүңер-биле азы дуңмаларыңар-биле тыва дыл кырынга сеткилдежип, чугаалажыңар. Чижээ, хүн канчаар эрткенин айтырып азы келир чайын каяа, чүнү канчап дыштанырыңарны. Тоолдан номчуп бериңер, чижээ, чүгле чуруктарлыг номну алгаш, чогаадып бээр болзуңарза, улам эки. Кады бир-ле чүүлдү сонуургап, өөренип сайгаржыңар. Чазанып, дааранып, саазынны-даа кады кезип олургаш, чүнү канчаар кылып олурарыңарны тайылбырлажып, чугаалажыңар. Төрээн дыл хүнү-биле изиг байыр. А мооң-биле делегейниң төрээн дылдарынга тураскааткан 10 чылдың байырлыг хемчеглери бүдүн делегейде эгелеп турар. Кезээде сонуургап көрүп, деткимче сөстериңер дээш улуу-биле четтирдим.